Ga i weld y waith cwrs di? Na. Dwi eisiau A. Pawb eisiau A? Gorfod cael A? I coleg? I mam. Oh, yeah. Na. Please! Na. Pam ddylen ni nid fam dyn brod? Ti'n mynd i cael A, falle A seren ym mhob pwnc, dyna mae pawb yn weid. Pa fi ddim yn falch. O, dyn nhw ddim yn dy garu di. Dyn nhw ddim yn fyw. Ddim yn fyw? Wedi marw. Wedi marw? Ie, yeah, wedi marw. So beth yn bod y ti? Na. Pam os rhaid ti aladrodd popeth da? Wi ddim. Fel arfer. Cysau pobl sy'n aladrodd. All right. O'n i just ddim yn gwybod. Fi hefyd yn cysau pobl sensitif sy'n methu gorffen brawddegau. All right, o'n i just ddim yn gwybod bod rhieni ti di marw. Na, wel, ti yn nawr. Ac os does dim os dy ti, mae gwaith dy fi wneud. Na, pan maen nhw'n galw fy'n un yn stafell astudio. Sit. Oh. Crash. Car, E470. Oedd dad yn feddw a drifodd e syth mewn i lori. Articulated lori o Denmark. Sorry, Callum, o'n i ddim yn gwybod. Oedd e'n cario chicken shit. A lori, dim dad. Ti'n modd, snwff na ti'n gael mewn garden centres. Toli fe'r ardd. Pellets. Wedodd pawb yn suicide. O'n i ddim yn gwybod. Sa'n credu fod llawer o pobl yn gwybod. Gafodd pawb ei lladd gan yr impact. Mam, dad a chicken shit o Denmark fyd. Oedd brains mam ar hyd y sedd gefn fel Kennedy. Kennedy. JFK. Wy'n gwybod pwy yw Kennedy, cymryd hanes. Ti beth yna? Dal yn cymryd e. God, o'n i'n meddwl taw mam ti oedd y menw yn y noson rhieni. Ti rili yn edrych fel fi. Fe chwar dy fam, dy anti yw i. Falle? Falle. Naill am ddim modra fi ti neu ddim, dim falle. Pa beth yn sicr yn dy fi bach dyn, dyw e? Na. Di a gwyn, dim grey zone. Sraid ti edrych mor dwp? Signed up. Sbonio ar grey zone i fi de. Primo Levi, hanes lefel A. Mae'n nodi fod angen peidio edrych ar y byd mewn ffordd manicheiaidd. Da a drwg. Right. Angen astudio'r llwyd er mwyn deall dyn. Pob nat sy'n ddrwg, pob i fewn dda, bywyd yn fwy cymleth. Drygion i'n fwy cymleth. Dau on i'n fwy aneglur. Oh. Geiriau Levi, nid fi. So yw i'n fodri fi ti neu na? Lladdodd ei hunain, Levi. Methu byw gyda byw. Ti newydd wneud hwnna lan? Na fi ddim. Na few'r unig un. Survivor's guilt. Na. Am dy fam ar chicken shit. Ti newydd wneud hwnna lan? Mam ti oedd yn y noson rhieni. Mae mam fi'n nabod ti o'n nhw'n ysgol fach da'i gilydd. Ateb fi, welodd mam hi wrth y drws ffrynt a wedi di thoi, Mam Callum. Oi! Ateb fi. Ai mam ti oedd e? Ateb fi. Be ti'n neud? Mam ti oedd e, nag yfe? Wel, be sy'n bod i ti? Ie, oce, ie. Ie, beth? Ie, mam fi oedd hi'n. Ti off dy ben. O, fi? Ti yw'r un sy'n dweud bod mam ti di marw pam fi dal yn fyw? So just dad ti nath farw? Ie, nath mam fi fyw. Just. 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 Sta'n mynd i drafod stad seicolegol mam fi dy ti? Oni bai bod ti moyn trafod stad seicolegol mam ti dy fi'n gynta? Wel. Na. Nawn ni ddim yn meddwl ni. Cos gymryd hynna, wers gyfan o be fi di glywed. Ti bod i gorffen? Ie, fi newydd wneud. Mae angen bod mewn fori. Fori? Ie, fori. Nath Roberts mesod dyddiadau, wedodd e wers diwethaf. O'n i ddim yna. Ti byth yna.